Ahora en Roldanillo, La Fogata, bar, parrilla y mares, donde comer es un placer. Desayunos, almuerzos, platos a la carta, asados al carbón, todo en carnes. Un lugar para compartir y vivir nuestras veladas llenas de alegría, buena mesa, música y momentos inolvidables. El 9 de enero, nuestra gran inauguración con música en vivo. Estamos ubicados en la calle Novena, número 267. Llámanos, rico servicio de domicilio en el 229-4226. La Fogata, bar, parrilla y mares. Por un caminito, me dicen que tu novia anda con un rifle.